avei pojopy añoambarete enterovetéape g̃uarã, ja aime jeýma penendive ikatu hag̃uáicha ñañembokatupyry jahávo ñe'ẽ guaraníme. Ko árape jaguereko jehai hekopegua que corresponde a ortografía. Ñañembokatupyrýta pundie H ha J jepuru, el uso de las consonantes H y la J. Ha jaharei mboyve hese ñane rembiapo jahechamíta achegety guaranimegua. A, ã, che, e, ẽ, ge, gẽ, he, i, ĩ, ye, ke, le, me, mbe, ne, nde, nge, nte, ñe, o, õ, pe, re, rre, se, te, u, ũ, ve, y, ỹ, puso. Pe achegety ñahecháva ha ñahenduramó'agui jaiporavo mokõi tãi, la H y la J, ha jahecháta mba'éichapa ojeipuru porã va'erã jahai hag̃ua ha ñañe'ẽ hag̃ua avei guaraníme. Jaikuaa hag̃ua para saber y recordar. La H en guaraní tiene sonido aspirado parecido a la J del castellano, pero un poquito más suave. Y tenemos aquí los ejemplos. Mbo'ehára, mbogueha, haiha, hesa. Ko'ã ñe'ẽ ha'emíta che con la J para que ustedes puedan ver la diferencia. Mbo'ehára, mbo'ehára, mbogueha, haiha, hesa. Suena mal porque es incorrecto. Entonces, a cuidar eso, donde tiene que ir la H, no pronunciar, de repente se escribe bien con H, pero al pronunciar se pronuncia fuerte como la J, como el sonido de la J. Pero aquí nos dice claramente que tiene un sonido aspirado, lo que significa que tiene que ser más suave. Pasamos a la otra letra, ambue pundie, que es la J. En guaraní tiene el sonido de la Y del castellano. Cuando esta funciona como consonante, dice, por ejemplo, jagua, aquí está cumpliendo la función de consonante, entonces tiene el sonido de la Y del castellano. Jagua, entonces cuidar de no pronunciar jagua, ¿sí? Mbarakaja, juru. Bien, jahasa tembiaporãpe ko'ápe jaipurúta ko ñaikũmbýva ko árape. Entonces, ejercicios de aplicación. Tembiaporã peteĩháme jaguereko he'i ñandéve ahaiguy ñe'ẽ ojehai porãva. Subrayo las palabras escritas correctamente. Y tenemos purahéi, tenemos la J y también la H. Mal escrita esta palabra, ojehai vai ko ñe'ẽ, ndajahaiguymo'ãi. Jahami ambue mbarakaja. Ha mba'éicha va'erã? Mbarakaja. En vez de la H aquí tendría que haber sido la J para que se pueda leer mbarakaja. Kuarahy. Kóa ko ñe'ẽ ojehai porã. Kuarahy. Bien. Sa'yju avei oĩ porã. Jahasami ambue ñe'ẽ jarýi. Oĩ porã avei jahaiguy. Ambue ñe'ẽ he'i mbo'ehára. Ko. rangue oĩ va'erã kuri H. Entonces, ñe'ẽ ojehai vai ko'ápe, ndajahaigumo'ãi. Jahami ambue ñe'ẽme ha he'i ñandéve jagua, pero está escrita con la Y. Y tiene que ser la J. Ndajahaigumo'ãi porque ko ñe'ẽ ojehai vai. Tajy ojehai vai avei. Porque ápe en vez de ko Y peteĩ oĩ va'erã kuri la J para que diga tajy. Ñamañami jaguereko mbohapy ñe'ẽ jahaiguýva. Péa he'ise mbohapy ñe'ẽnte oĩ porãha. Porque ápe he'i ñandéve tembiaporãme ahaiguy ñe'ẽ ojehai porãva. Mbohapy ñe'ẽ ojehai porã. Tembiaporã mokõihápe he'i ñandéve ahai porã ko'ã ñe'ẽ. Ha pépe la jajapótava jahai porã ko'ã ñe'ẽ oĩ vai va'ekue ko tembiaporã peteĩhápe. Ha che ahejase peẽme péa pe tembiapo pejapo hag̃ua pene añomi. Oiméramo peikũmby ko mbo'epy ko arapegua, ikatúta pejapo kóa ko tembiapo. Péicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko arapegua jajoecha peve. Aguyje.